Baengh orn zorqv yieqv taux mbuo mienh muoz-doic Iu-Mienh yiem naaiv lungh ndiev orqc. Ih hnoi yie maaih ziangh hoc longx haic, gorngv waac daaih buangh taux mienh muoz-doic. Mv daan yie ganh hnangv, ih hnoi aengx duqv nyei m'sieqv dorn daaih caux jienv yie gorngv Tin-Hungh nyei kuv fienx. Laengz zingh mienh muoz-doic nyei ziangh hoc camv nyei, jaaix nyei ziangh hoc daaih muangx yie mbuo i hmuangv gorngv waac oc. Laengz zingh haic, ih hnoi duqv caux jienv nyei m'jangc dorn juangc jienv bieqc taux mienh muoz-doic nyei biauv. Yaac laengz zingh mienh muoz-doic longc naaiv norm ziangh hoc caux yie mbuo jiu tong orqc. A'hneiv haic duqv buangh taux mienh muoz-doic yiem go yiem fatv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh nyei en, nyei hnamv, nyei baengh orn, ziux goux yaac dorh mbuo yiem naaiv norm ziangh hoc mingh. Laengz zingh camv. Ih hnoi mbuo gorngv taux nyei jauv se mbuo maaih naaic nyei waac orqc. Tin-Hungh zoux haaix nyungc fai Tin-Hungh weic haaix diuc zeix mbuo baamh mienh orqc? Mv baac ndaangc mbuo dau naaiv joux waac, mbuo gorngv deix Tin-Hungh zeix daaih wuov deix dauh doix mienh bun ninh mbuo yiem haaix? Se yiem E^nden Huingx orqc. Yiem dong bung maengx, ih jaax hnoi doix zuqc wuov Iraq deic-bung orqc. Iraq deic-bung wuov. Hnangv nor mbuo juangc jienv doqc Ging-Sou orqc. Yiem Tin Deic Douh 2 zaang 8 yiemc, Ziouv Tin-Hungh ziouc yiem dong bung E^nden wuov zoux norm huingx yaac bun ninh zeix daaih wuov dauh mienh yiem huingx gu'nyuoz. Liuz hnangv naaic mbuo doqc nyei Ging-Sou, Tin-Hungh gorngv ninh zeix wuov doix mienh daaih, ninh aengx zoux norm huingx daaih heuc haaix nyungc? E^nden Huingx. Bun ninh mbuo yiem wuov huingx gu'nyuoz orqc. Yiem naaiv Tin Deic Douh 2 zaang 9 yiemc Ging-Sou gorngv, Ziouv Tin-Hungh yaac bun nyungc-nyungc ndiangx yiem ndau cuotv daaih nzueic nyei, kuh mangc haic, maaih biouv kuv nyei, weic zoux nyanc hopv. Huingx mbu'ndongx maaih i zungh ndiangx, maaih zungh ziangh maengc biouv, maaih zungh aeqv, bun mienh hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv nyei biouv. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zeix Aa^ndam Haawaa daaih bun ninh mbuo yiem E^nden Huingx. Liuz E^nden Huingx naaic maaih haaix nyungc? Aengx gorngv nzunc. Maaih biouv, maaih ndiangx kuh mangc nyei, nzueic haic nyei, nzueic haic nyei, maaih saeng-kuv, maaih biouv bun ninh mbuo zoux nyanc hopv. Liuz hnangv naaic, mbuo naaic da'yietv joux waac gorngv Tin-Hungh zoux haaix nyungc zeix mbuo baamh mienh. Da'yietv joux waac dau se weic bun mbuo baamh mienh caux Tin-Hungh maaih jiu tong. Weic zuqc Ging-Sou gorngv Tin-Hungh zeix cuotv dauh doix mienh daaih, Tin-Hungh zanc-zanc caux ninh mbuo i dauh maaih jiu tong. Tin Deic Douh 3 zaang 8 yiemc. Wuov hnoi lungh maanz-hmuangx nyei ziangh hoc, ninh mbuo haiz Ziouv Tin-Hungh yiem huingx gu'nyuoz yangh jauv. Wuov dauh m'jangc dorn caux ninh nyei auv ziouc bieqc huingx nyei ndiangx-lomc mingh bingx jienv Ziouv. 9. Mv baac Ziouv Tin-Hungh heuc wuov dauh m'jangc dorn, Meih yiem haaix laeh? Liuz hnangv naaic mbuo doqc mv deix i ziex yiemc Ging-Sou mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh za'gengh njiec daaih caux Aa^ndam Haawaa mbuo jiu tong oc. Mv baac Tin-Hungh njiec daaih mv buatc ninh mbuo i dauh. Zien Tin-Hungh buatc nyei lorqc. Ninh wuov nyei baac baac naaic gaax wuov deix yiem haaix hnangv oc. Liuz wuov deix mingh bingx jienv ndiangx-lomc weic haaix nyungc bingx? Weic zuiz. Weic zuqc ninh mbuo nyanc wuov zungh biouv, wuov zungh ndiangx nyei biouv, dongh wuov hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv wuov zungh ndiangx nyei biouv. Liuz ninh mbuo ziouc dorngc zuiz. Liuz ninh mbuo ziouc nyaiv daaih, ninh mbuo ziouc oix zuqc bingx Tin-Hungh. Ih jaax hnoi fih hnangv nyei oc. Se gorngv mbuo yietv zoux dorngc haaix nyungc, se gorngv yie yietv zoux dorngc haaix nyungc oc, gamh nziex meih daaih naaic, yie ziouc zuqc bingx aqv. Mbuo maaih norm eix leiz nyei wuov, mbuo dorngc nor mbuo mv oix nyiemc dorngc mbuo bingx oc. Tin-Hungh gorngv, Meih yiem haaix laeh nor? Aa^ndam gorngv, Yie yiem naaiv oc nor, mv baac ninh mbuo bingx jienv ndiangx-lomc oc. Liuz hnangv naaic ih hnoi mbuo hoqc hiuv nyei jauv se Tin-Hungh zeix mbuo daaih zoux haaix nyungc oc. Zeix baamh mienh daaih zoux haaix nyungc? Da'nyeic kang waac-dau, yiem lungh ndiev weic bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Duqv njang-laangc. Tin-Hungh zeix mbuo daaih weic bun mbuo yiem lungh ndiev naaiv dongh mbuo zoux nyei kuv sic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc oc. Hnangv naaic mbuo zoux nyei yietc zungv kuv sic naaic mbuo aengv caux hinc Tin-Hungh nyei njang. I^saa^yaa Ging-Sou 43 zaang 7 yiemc. Se da'faanh gan yie nyei mbuox heuc nyei mienh, dongh yie zeix daaih weic bun yie duqv njang-laangc, se yie nanv daaih zeix daaih nyei mienh. Tin-Hungh zeix mbuo daaih weic bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Tin-Hungh ninh yietc liuz njang-laangc nyei lorqc, mv baac mbuo zoux nyei jauv oc, liuz bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Mbuo zoux nyei sic bun mienh taaih Tin-Hungh oc. Hnangv biangh nzueic bun mienh ceng, weic zuqc Tin-Hungh zeix biangh daaih nzueic. Liuz mienh ceng biangh dorngx mienh ceng Tin-Hungh. Se gorngv ih hnoi mienh gorngv longx bun mbuo nor, mienh taaih mbuo nor dorngx mienh taaih Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc se hnangv nor oc. Liuz da'faam joux waac naaic fih hnangv nyei. Tin-Hungh zoux haaix nyungc zeix mbuo baamh mienh? Weic haaix diuc Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh? Da'faam joux waac dau se weic bun ninh zeix daaih wuov doix mienh maaih fu'jueiv hiaangx buangv lungh ndiev oc. Weic bun mbuo baamh mienh maaih fu'jueiv buangv naaiv lungh ndiev. Dauh doix mienh se Aa^ndam caux Haawaa oc. Tin Deic Douh 1 zaang 28 yiemc. Tin-Hungh buang waac bun ninh mbuo. Ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc maaih fu'jueiv hiaangx daaih buangv lungh ndiev, yaac gunv duqv mbuoqc lungh ndiev nyei ga'naaiv. Oix zuqc gunv yiem koiv nyei mbiauz, yiem ndaamv-lungh nyei norqc, caux nyungc-nyungc maaih maengc nyorng ndau-beih nyei ga'naaiv. Liuz hnangv naaic, mv yiem Ging-Sou fih hnangv nyei, bun mbuo hiuv duqv gorngv nduov wuov nyei Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Mv kang ninh gorngv weic bun mbuo nduov wuov nyei maaih fu'jueiv hiaangx daaih buangv lungh ndiev, yaac bun mbuo gunv duqv njiec hieh zoih saeng-kuv lomc zaangc nyei nyungc-nyungc ga'naaiv, se Tin-Hungh jiu bun mbuo gunv nzengc oc. Liuz jiex mingh Tin-Hungh zoux haaix nyungc zeix mbuo baamh mienh? Da'feix joux waac dau se weic bun baamh mienh caux maanc muotc ceng Ziouv Tin-Hungh taux maanc gouv maanc doic. Lomaa Ging-Sou 15 zaang 11 yiemc. Ging-Sou aengx maaih joux waac, Maanc fingx Janx aah! Oix zuqc ceng Ziouv. Maanc guoqv mienh aah! Oix zuqc ceng ninh. Naaic ninh gorngv nyei, ninh gorngv heuc mbuo mouz dauh mienh, mouz guoqv mienh oix zuqc ceng Tin-Hungh oc. Yiem naaiv Singx Nzung 148 zaang 1 taux 3, oix zuqc ceng Ziouv, oix zuqc yiem gu'nguaaic lungh ceng Ziouv, yiem hlaang nyei dorngx ceng ninh. 2 yiemc, ninh nyei zuangx fin-mienh oix zuqc ceng ninh. Ninh nyei zuangx fin-mienh baeng oix zuqc ceng ninh. 3 yiemc, mba'hnoi aac, hlaax aac, oix zuqc ceng ninh. Ziux njang nyei yietc zungv hleix aac, oix zuqc ceng ninh. Yiem yiemc Ging-Sou, Ging-Sou gorngv, yiem hlaang jiex nyei dorngx fai gu'nguaaic lungh yietc zungv nyungc-nyungc ga'naaiv oix zuqc ceng Ziouv. Mba'hnoi, hlaax, hleix, yietc zungv oix zuqc ceng Tin-Hungh. Aengx gorngv taux gu'nguaaic tin-dorngh maaih fin-mienh. Mv daan fin-mienh hnangv, aengx maaih fin-mienh baeng. Yietc zungv se Tin-Hungh zeix daaih weic ceng ninh. Tin-Hungh zeix mbuo daaih weic bun mbuo ceng Tin-Hungh oc. Singx Nzung Sou 148 zaang 4 mingh taux 6 yiemc. Hlang jiex nyei lungh caux yiem lungh gu'nguaaic nyei wuom aah! Oix zuqc ceng ninh. 5, tov bun naaiv deix yietc zungv ceng Ziouv nyei mengh, weic zuqc ninh yietv hatc ziouc cuotv daaih aqv. 6, ninh liepc naaiv deix yietc liuz taux yietc liuz, ninh njiec nyei lingc yietc liuz maiv haih jiex. Mienh muoz, mbuo zoux haaix nyungc zuqc ceng Tin-Hungh? Weic zuqc Tin-Hungh dongh zeix mbuo daaih wuov dauh, Tin-Hungh dongh zeix maanc muotc wuov dauh. Yietc zungv naaic yiem Tin-Hungh gunv njiec. Liuz hnangv naaic mbuo yietc zungv maanc nyungc oix zuqc ceng Tin-Hungh oc. Tin-Hungh njiec nyei lingc yietc liuz yiem oc. Yiem naaiv Singx Nzung 148 zaang 7 yiemc mingh taux 8 yiemc. Oix zuqc yiem ndau-beih ceng Ziouv. Koiv nyei domh mbiauz caux yiem koiv ndo nyei dorngx yietc zungv oix zuqc ceng. Douz caux borqc sorng caux mbuonx, caux ei jienv ninh nyei lingc nyei domh nziaaux, domh mbong, fiuv-mbong yietc zungv, ziangh biouv nyei ndiangx caux yietc zungv si^ndaa zongh ndiangx, hieh zoih caux yietc zungv saeng-kuv, nyorng ndau nyei ga'naaiv caux haih ndaix nyei norqc oix zuqc ceng ninh. Lungh ndiev nyei hungh diex caux maanc fingx mienh, zoux jien nyei caux yietc zungv zoux hlo nyei mienh, houh saeng caux sieqv, mienh gox mienh caux fu'jueiv oix zuqc ceng ninh. Aamen. Singx Nzung 150 zaang 6 yiemc. Yietc zungv haih tauv qiex nyei ga'naaiv oix zuqc ceng Ziouv, oix zuqc ceng Ziouv. Gorngv taux haih tauv qiex nyei ga'naaiv se yiem mbuo baamh mienh mingh taux saeng-kuv hieh zoih, mingh taux norqc, mingh taux mbiauz, nyungc-nyungc ga'naaiv. Ndiangx, ndiangx naaic mv baac haih tauv qiex nyei oc. Ndiangx naaic mv haih, ninh mv haih ziangh oc. Gorngv taux gaengh gueiv jangx zuqc maaih ziex nyungc gaeng heuc kuv muangx gorngv oc. Gaeng heuc daaih weic ceng Tin-Hungh, norqc heuc daaih weic ceng Tin-Hungh, jai nqaaix weic ceng Tin-Hungh oc. Ih hnoi mbuo maaih mbuo nyei sing-qiex naaiv, mbuo dorh daaih ceng Tin-Hungh oc. Ging-Sou gorngv maanc nyungc oix zuqc ceng Tin-Hungh. Yie mbuo oix juix deix wuov longx haic nyei zingh nyeic, se mv zeiz zinh nyaanh, mv baac benx kuv fienx kuv zingh nyeic bun taux mbuo mienh muoz-doic oc. Yesu gorngv, haaix dauh oix mingh tin-dorngh nor, wuov dauh oix zuqc daaih sienx Yesu. Haaix dauh sienx Yesu nor, wuov dauh duqv mingh tin-dorngh. Weic zuqc yiem Ging-Sou, Ging-Sou gorngv, maaih nduqc dauh mienh haih bun mbuo mingh tin-dorngh, se dongh Ziouv Yesu Giduc. Liuz mbuo aengx doqc naaiv Yo^han 14 zaang 6 yiemc, Ging-Sou gorngv, Yesu dau, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Wuov, maa meih porv deix gaax, hnangv haaix nor mingh duqv taux Zaangc Diex wuov? Se gorngv mbuo mv sienx Ziouv Yesu nor, mbuo gengh haih mingh mv taux Zaangc Diex. Weic zuqc zoux nyungc, Ziouv Yesu naaic benx Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn bun njiec taux naaiv baamh gen daaih weic mbuo lungh ndiev mienh. Hnangv nor mbuo gan Yesu, Yesu cingx daaih haih dorh jienv mbuo nzuonx duqv taux tin-dorngh oc. Laengz zingh. Doqc naaiv, jiex mingh yiem naaiv Lomaa Ging-Sou 10 zaang 10 yiemc oc. Weic zuqc mbuo longc hnyouv sienx ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc. Mbuo longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Yiem yiemc Ging-Sou, Ging-Sou gorngv, mbuo longc hnyouv sienx, se mbuo dorh mbuo nyei hnyouv, koi mbuo nyei hnyouv daaih sienx Yesu, zipv Yesu bieqc daaih yiem mbuo ziangh maengc. Mbuo longc mbuo nyei nzuih nyiemc se nyiemc zuiz bun Tin-Hungh oc, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz bun mbuo. Liuz Tin-Hungh guangc nzengc mbuo nyei zuiz liuz, mbuo benx cing-nzengc mienh aqv. Liuz dieh hnoi mbuo nyei lingh wuonh duqv bieqc tin-dorngh oc. Liuz ih hnoi nyei kuv fienx se bun taux mienh muoz. Haaix dauh mv nqemh se daaih lorz Tin-Hungh oc. Mbuo sienx Yesu duqv yietc liuz nyei maengc se duqv mingh tin-dorngh. Mbuo sienx Yesu, mbuo duqv Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv, duqv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv goux mbuo, mangc mbuo. Mbuo sienx Yesu, mbuo daaih baaix zaangc ceng Tin-Hungh, mbuo duqv Tin-Hungh ceix en ceix fuqv mbuo, goux jienv mbuo nyei maengc mingh taux mbuo guei seix liuz, Tin-Hungh dorh mbuo nyei lingh wuonh bieqc tin-dorngh. Tin-Hungh laengz jienv liuc leiz wuov ndaangc nyei jauv, mbuo mv zuqc nzauh mbuo sienx Yesu mienh oc. Mbuo nyei lingh wuonh, Tin-Hungh tengx mbuo liuc leiz wuov ndaangc nyei jauv, Tin-Hungh laengz jienv tengx mbuo liuc leiz, weic zuqc mbuo sienx Yesu. Mbuo sienx Yesu biaux ndutv hnyouv, biaux ndutv mienv, biaux ndutv ndaamv-lungh nyei fin-mienh oc, ndortv njiec nyei fin-mienh. Mbuo haih biaux duqv ndutv mienv, biaux duqv ndutv dongh mbuo mangc mv buatc nyei. Hnangv nor mbuo sienx Yesu weic zuqc zoux nyungc? Hnangv haaix nor biaux duqv ndutv? Weic zuqc Ziouv Yesu tengx mbuo hingh. Mbuo haih biaux ndutv deix yietc zungv nyei hiuang orqv oc. Mv baac mv zeiz mbuo biaux duqv ndutv lorqc. Yesu tengx mbuo biaux ndutv weic zuqc mbuo sienx Yesu, mbuo kaux Yesu, Yesu nyei lingc tengx mbuo nqaeqv ndutv, tengx mbuo biaux ndutv mv deix yietc zungv nyei hiuang orqv nyei mienv oc. Hnangv nor laengz zingh oc mienh muoz, laengz zingh mienh muoz nyei yietc zungv nyei kuv ziangh hoc oc, muangx yie mbuo i hmuangv gorngv nyei waac. Se gorngv mienh muoz doic haiz liuz tengx duqv mienh muoz doic nyei nor, tov mienh muoz doic share oc, aengx bun deix ganh dauh duqv haiz caux jienv oc. Laengz gorngv deix, yie mbuo zoux video an YouTube se mv zeiz zoux weic zinh nyaanh. Mv zeiz zoux weic dapv jienv YouTube maiv duqv nyaanh oc mienh muoz. Mv baac yie mbuo corc aengx longc yie mbuo ganh nyei sic jeiv nyei zinh daaih, ninh mbuo cuotv qaqv cuotv za'eix zoux mv deix YouTube nyei video, weic zuqc yie mbuo hnamv haic mbuo Iu-Mienh, oix mbuo Iu-Mienh hiuv duqv Tin-Hungh nyei kuv fienx, hiuv duqv Ziouv Yesu. Dieh hnoi mienh muoz-doic yaac haih daaih sienx Yesu, liuz haih duqv Yesu zoux meih mbuo nyei Ziouv, liuz yaac haih duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv nor laengz zingh oc. Weic zuqc Zaangc Diex Tin-Hungh hnamv korv-lienh taux yie mbuo orqc, yie mbuo ziouc oix bun mienh muoz duqv Tin-Hungh nyei hnamv, yaac oix duqv Tin-Hungh nyei korv-lienh bieqc taux meih mbuo nyei ziangh maengc. Hnangv naaic yie mbuo cingx i hmuangv cingx daaih zorqv naaiv deix ziangh hoc daaih bun deix kuv fienx, bun deix Ziouv Tin-Hungh nyei kuv fienx bieqc taux meih mbuo nyei ziangh maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haiz liuz, tov meih mbuo aengx bun jienv mingh orqc, bun jienv mingh, bun taux ganh dauh hiuv duqv gorngv meih mbuo zunh jienv Ziouv nyei kuv fienx mingh aqv, mbuo yietc zungv aengx tengx jienv gorngv jienv Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux ganh dauh. Laengz zingh oc mienh muoz, laengz zingh mienh muoz zipv yie mbuo bieqc meih mbuo nyei biauv daaih muangx kuv fienx orqc. Nor tov mienh muoz-doic aengx zimh jienv dieh kang nyei video mingh oc. Dieh kang yie mbuo gorngv taux Yesu dongh haaix dauh. Haiz mienh gorngv Yesu norm mbuox naaic haaix dauh ni? O, Tin-Hungh naaic haaix nyungc ni? Orqc, maaih deix mv gaengh hiuv duqv Yesu nor, dieh nzunc oix gorngv taux Yesu. Nor tov mienh muoz aengx zimh mangc jienv mingh oc. Benx episode number 3 orqc, da'faam kang oc. Laengz zingh oc, Tin-Hungh ceix fuqv oc, baengh orn nyei mienh muoz-doic, bye bye. Laengz zingh oc, Tin-Hungh ceix fuqv oc, bye.